El Land Transportation Office o LTO ya reitera con la policía acerca el cogida con aquellos ta participan na drag racing. Bajo na Joint Administrative Order ta cae este na violación de reckless driving, tiene pena valor de 3,000 de pesos. Mientras na segundo violación, tiene que man suspendia con la licencia del chofer. Mientras aquellos no hay licencia esperanzao man impound con di ila motorciclo. Pero siendo no hay personajes el LTO ta conduci operación llegar el noche, el director regional del LTO, Attorney Aminol Abaton, y habla necesita también coopera y toma acción mga barrio oficiales. Siendo mayoría ta conduci drag racing na mga barangay durante el noche, debe según coordina el barrio na mga pulis ta opera de noche, incluido el Highway Patrol Group quien deputized del LTO. It falls dun sa provision ng reckless driving, no? So ibig sabihin niyan, 3,000 yung fine, pero ang policy natin doon, if you are caught twice on the same year for drag racing or careless or reckless driving, then magkakaroon ng 1 year suspension yung driver license. Na asunto del National Helmet Law, siendo no hay más extiende el gobierno local con la implementación del National Helmet Law, ya dirigía con el mga personas del LTO kuhi con aquellos na manejan no hay helmet. Yung helmet law is a national law passed by the Congress itself. So only the Congress can propose amendment to that, no? Assuming na merong ganong batas na lalabas, then that will pave the way for the city to at a certain point pwede silang mag panukala na i-suspend or kumbaga i temporarily hold the implementation. But considering na wala pa naman yan, wala tayong option but really to implement the provision of the law itself. Fuera con este adentro este mes esperanzao que él tiene un MOA signing para el LTO Extension Office y impounding area alina Eco Zone. El principio también implementa el LTO con el 5 año validity de licencia este noviembre 14. Para na placa del mga vehículo, base na pronunciamiento de la oficina central, posible na segundo cuarter pa na otro año tiene el supply. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.